Esta es la historia de tres amigos. Una historia común, pero con gente no común. Uno de ellos era extremadamente bonito. El otro, demasiado loco. Y el que quedaba, mínimamente cuerdo. El campo era su hogar, su lugar de reunión y encuentros. El asado ya no era tan habitual, pero había alguien que tenía asistencia perfecta en sus juntadas. ¡El vino! Lunes vino, martes vino, miércoles vino, jueves vino. ¡Un aplauso y medalla de honor para el vino! Volvamos a lo nuestro. Estos tres amigos siempre hablaban de las peripecias que tenían que realizar para sobrevivir en un mundo cada vez más tecnológico y complejo. Y copa va y copa viene, su motivación y su vuelo de palabras y anécdotas se hacía más nutrido. El bonito narraba alguna de sus tantas conquistas amorosas, debido a que su belleza era un don que no podían evitar, y mujeres y hombres caían a sus pies. El loco decía haber domado tigres, leones, elefantes, ballenas y hasta dinosaurios y monstruos mitológicos. Y bueno, el cuerdo, con su única neurona equilibrada, trataba de discernir si lo que decían sus amigos era verdad o mentira. Mientras tanto, el asado los envolvía con su aroma. Entonces el loco notaba que ya era hora de darlo vuelta bajo la atenta mirada del cuerdo y las palabras de aliento del bonito. Realmente la carne se veía muy bien y ellos estaban ansiosos por probar ese manjar proveniente de los campos pampeanos. El sol apretaba, así que creyeron que era necesario seguir descorchando tinto, y así siguieron sus historias, cada vez más fantaseadas, hablando de luces malas, espíritus, alienígenas, mundos paralelos, entre otras tantas cosas. El loco se sentía como pez en el agua, y metabolazo y bolazo adornaba la jornada con historias realmente desaforadas. El sol estaba más y más intenso. Y sí, la culpa fue del sol. Ellos no querían tomar tanto, pero tampoco deseaban caer deshidratados, así que descorcharon y siguieron tomando vino. Y brindaron, y descorcharon y volvieron a descorchar y a brindar y a descorchar y a brindar y a tomar. Y descorcharon y volvieron a descorchar y a brindar y a descorchar y a brindar y a tomar. Selena, ¿me quieres decir? Porque no puedo ya calmar mi sed. Esta ciudad parece un desierto, y si no hay vino no podemos tocar. Dígame, solo quiero saber. Ya sé, ustedes se preguntarán por el asado. ¿Qué pasó con el asado? Y sí, a los tres boludos se les quemó el asado. ¡Boludos!